Kukho amazwi wobulumko endicela ukuwashiya kwiingqondo zamadoda angangam ubheka phezulu. La mazwi ndicela ukuwashiya kwiingqondo zamadoda angangam ubheka phezulu. Indoda izibuze into yokokuba siyibhuthe phi nathina, kuba okhokho bethu basikhulisa ngendlela erayithi. Indoda engangam ubheka phezulu ndiyinika i-homework, andithandi ngomfana, ndiyinika i-homework yento yokokuba sizibuze into yokokuba siyibhuthe ndawoni na. Yingxaki yethu sonke, ndingazibala zibe 3, zibe 4, zibe 5. Kwaye ezi ngxaki ndizibala ndikwiplatform erayithi kuba sithetha ngempilo yabantu kwimkhulumathe. Kwimkhulumathe sithetha ngempilo yabantu. Indoda engangam, ukuba ngoku ungayibuza into yoba babulawa yintoni abakhwetha, ingakhamisa kuba asiyazi loo nto thina. Asiyazi nyhani. Singangoba singaka sazenzelwa ezi zinto, zange kwabakho ngxaki. Noobhuti bethu bazenzelwa bangaphambili yathi zange kwabakho ngxaki. Kodwa isystem esikuyo namhlanje isipheqile. Sathi singamadoda amadala amele ukuba yazazi izinto azaziyo, saphela singazazi. Singamadoda amadala amele ukuba yazazi izinto akhomba indlela, siphela sibhidekile. Umbuzo ke ngoku ngowokokuba senzani ukulungisa isizwe. Sinemkhulumathe Foundation. Imkhulumathe Foundation ayanali nje kukuba abe yena ungumkhulumathe njengokuba umbona esisiqu, kodwa uneproject sabe siyibiza ngamagama akhoyo yokumanya izizwe neenkolo ezahlukahlukeneyo. Kuba umbuzo esizibuza wona ke ndizahlala phantsi bazali bami ngokokuba iqale nini into yokokuba inkolo ibe sisizathu sokohlukahlukana kwabantu. Kuba ulirasta kuba ukholelwa kuba urasta but ngumntakwethu. Ukuba usindisiwe kuba ukholelwa kwinsindiso, kodwa ekugqibeleni singabegazi elinye. Ukuba ungumntu okwinkolo kantu kodwa utshona kwelanga, abantakwenu ngabantakwenu uzalwa nabo, soze ubajike. Siyibhudhe phina ke bazali, siyimkhulumathe Foundation. Apho sikhoyo sikwinto ethi ke ngokuthina seyikhona ingxaki esesiyibona apho azawuthi umuntu ukhoyela esintwini acinge fana uba akanakuhamba nomKrestu, okholelwa kubuKrestu acinge fana uba akanakuhamba nomntu osesintwini. Xa ndizawuhlala phantsi ke ngoku uthi umbuzo, ezi zinto zisahlukanisayo zize nabani na? Kuba sikhule zingekho. Indoda ibijongwa ngokokuba iyindoda, umntu ongumama ajongwe ngokokuba engumntu ongumama, umntana ajongwa ngokokuba ungumntana, not uba ukweliphi iqela lezopolitiko okanye ukweliphi inkolo. Ayisisi ndawo loo nto, iza kusijika sibe zizilwanyana. Kuba kuzathi bakubulawa wena ndingabi nasizi kuba kaloku ngumKrestu ndinensesintwini. Ngomso kubuye kuzobulawa mna, ungakhathali kuba kaloku uyayibona lento ndiyithethayo. Amazwi wobulumko wokugqibela ke athi ndiwathethile izolo xa ibingathi amaKrestu afuna usiphazamisa. Ndathi kuwo uYesu uthi ziyekeni zikhule zombini, kuba nakuthi nisusa umdlungu nawuthi nisusa ikhula kanti nigawula ingqolowa. Uthi ke ngoxa singabi nasiqhamo ziyafana, ziyekeni zikhule zombini, zawuthi zakuba neziqhamo uqala ubone ubatyhini nantsi neziqhamo ezihle yefane uba mayivunwe yotyiwa, nantsi engenaziqhamo mayigawulwe isiwe ezihagwini. Ziyekeni zikhule zombini.
into ethetha ukuthi ke ndisesintwini mna wena ngumKrestu asimazi uThixo siyamkhangela masikhule sobabini ziziqhamo ezizawubonakalisa into yokokuba ngenene umfokawowo ithengani indoda kaThixo ziziqhamo ezizawubonakalisa uba lo tata ufaka ikhola ngenene uyiyo indodana kaThixo